Ndi khou tama u dzhia tshifhinga hetshi ndi lumelise vhathu vhoṱhe vho no khou mpfa nga matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Yesu. Havha ndi muḓinḓa wa Mudzimu Mr Tshifaro TR ṋamusi ndi dzi 18 dza July 2021 ri tshi kha ḓivha kha maḓuvha ane a ḽa lockdown. Vha ḓo zwi ḓivha uri tshi ro lindela president washu Vho Matamela Cyril Ramaphosa vha tshi ḓa na ḽiṅwe fhungo ḽo no ri bvisa kha level heyi ḽa ri tendela vhona riṋe uri yo kuvhangana dzi kerekeni dzashu. Fhedzi zwa zwino ri ḓo vha ri tshi kha ḓi wana mafhungo maḓifha a Mudzimu ro dzula kha vhukimvi ha miḓi yashu nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu. Na mafhungo a ḓuvha ḽa ṋamusi ri ḓo a wana kha bugu ya Muhuweleli chapter 12 13 to 14 hune Bivhili ya Mudzimu yo ṅwalwa nga nḓila heyi. Kha ri pfeha fhungo ḽine ḽa vunḓa hoṱhe ngeḽi, ofha Mudzimu u tevhedze milayo yawe, ndi zwone zwo fanelaho vhathu vhoṱhe, ngauri mishumo na yo dzumbwaho yavhuḓi na mivhi u ḓo i isa tsengoni. Vho Salomo vho ṅwala fhungo heḽi lwa vhuṱali ende vha khou tama na riṋe ri no khou tshila nga tshifhinga tsha ṋamusi ri tshi ṱalifha. Ndo vhea mafhungo haya nga fhasi ha ṱhoho ine ya ri why are we living? Ndi ngani vho na riṋe ri tshi khou tshila ṋamusi? Zwino Vho Salomo vha ri kha ri pfea fhungo ḽine ḽa vunḓa oṱhe ngeli, fhungo ḽi re nṱha ha mafhungo oṱhe, fhungo ḽine muṅwe na muṅwe o no khou tshila ṋamusi a fanela u ḽi dzhiela nṱha ndi heḽi. Number 1, ofha Mudzimu. Muthu muṅwe na muṅwe o no khou tshila kha ofhe Mudzimu, kha hulise Mudzimu nga vhutshilo hawe na nga zwine a vha nazwo. Haleluya. Arali vhone vho dzula afho muḓini wavho ṋamusi, vho dzula afho mushumoni wavho ṋamusi, vha sa ofhi Mudzimu, a thi ḓivhi uri vha khou nyaga u ofha mini tshiṅwe, ngauri hoyo muḓi une vha khou vhona vhone vho dzula khawo, hayo masofa e vhone vha dzula khao, heyo thelevishini ye vhone vha i sedza, heyo goloi ine vhone vha khou mpfa vhone vho dzula khayo, vho ṋewa nga Mudzimu. A huna tshine vhone vha ita. Zwino hezwi musi vhone vho tondiwa nga Mudzimu nga nḓila ye vho tondiwa ngayo, ndi khou amba na vhone tshiṅwe tshifhinga vho dzula vho dzula vhugalani ha Mudzimu kana ha muṱa wavho ho nakaho nga maanḓa. He vhone kha vha ḓo bonyolowa maṱo vha vhone zwivhuya zwe Mudzimu a vha tonda ngazwo. Zwino hezwi Mudzimu o vha tonda nga heyo nḓila ine vha vhona vhadzulatsini vhavho vha si na tshine vhone vha vha natsho, Bivhili ya Mudzimu iri kha vha ofhe Mudzimu. Iṅwe ndimana ya Mudzimu i ri u ranga ha vhuṱali ndi u ofha Yehova. Arali vhone vha khou nyaga u vhona Mudzimu nga nḓila, kha vha ofhe Mudzimu. O vha ṋea hoyo mushumo une vha vha nawo, o vha ṋea hoyo muṱa une vha vha nawo, o vha ṋea hoyo muḓi une vha vha nawo, dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo, in Jesus name. Haleluya. Arali vhone vha sathu bonyolowa maṱo vha vhona Mudzimu nga nḓila yone, a vha ḓivhi uri vhone vha khou tshilela mini. Kha vha ofhe Mudzimu. Ndi ḽone fhungo ḽo thoma ḽine ra khou ṱoḓa u amba ngaḽo ṋamusi. Glory must be given to God. Arali ra vhela Phisalema 112 verse 1. Hey, Phisalema 112 verse 1. Ndimana ya Mudzimu i ri wa mashudu ndi uyo munna ane a ofha Yehova. Hey, wa mashudu ndi uyo munna a vha khou ofha Yehova ngauri u ḓo vha rwa nga mafeisi, a vha ofhi Yehova ngauri u ḓo vha rwa, o ima ndi munna wa zwishasha khoyo. Hai, vhone vha ofha Yehova vha tshi sedza mishumo ye a ita phanḓa havho, vha tshi sedza zwavhuḓi zwe a vha itela. Murena Mudzimu vha fanela u mu hulisa, vha fanela u mu ofha, ende vha funa u tshilela ene dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo. Kha vha ḓo humbula kualutshele kwavho, vha sedze hune vha vha hone ṋamusi. Ndi nnyi wa vha tshi vhuya humbula uri vhone vha ḓo vha na mufumakadzi? Ndi nnyi wa vha tshi vhuya humbula uri vhone vha ḓo vha na munna? Ndi nnyi wa vha tshi vhuya humbula uri vhone vha ḓo vha na muḓi u no nga une vhone vha vha nawo? Ndi nnyi wa vha tshi vhuya humbula uri vhone vha ḓo tshimbila vho nga goloi ḽiṅwe ḽa maḓuvha? Mara ṋamusi vha tshimbila vho dzula ende vha khou tshimbila nga goloi, vha tshi khou lidza na muzika nga ngomu, vho hangwa u renda Mudzimu. Hezwi Sondaha i tshi swika, a vha zwi ḓivhi zwo ri vhugala he vha dzula khavho vho ṋewa nga Mudzimu. A vha na ndavha na tshithu, vha vhona vhone muṋe na vhuṱali havho. Kha vha bonyolowe mani vhone vha ṱalifhe vha vhone Mudzimu. Vha zwi ḓivha uri vhone vho lwala vha nga vha sa fa. Vha zwi ḓivha uri mitshini ya madokotela i vha yo ḓala kha vhone. Vha u vhona bulo ḽa mutshini u tshi lila u tshi ri toli toli toli, vhathu vho ḓo vha ṱolela. Vha zwi humbula uri vha na maḓuvha mararu vho eḓela vhone vha sa vhoni muthu, vha sa ḓivhi muthu. Ṋamusi Mudzimu o vha tshidza o vha ṋea nungo ntswa, a vha na ndavha nae. Bivhili ya Mudzimu ya ri ofha Mudzimu. Ofha Mudzimu. Bivhili ya Mudzimu ya ri wa mashudu ndi uyo munna ane a ofha Yehova, ane milayo yawe a to i takalela zwihulu. Glory must be given to God in Jesus name. Milayo yawe a to i takalela zwihulu. Hezwi vha tshi takalela milayo ya Mudzimu, in simple terms, Bivhili a vha nga ḓo tenda i tshi vha kule navho, ngauri ndi yone hu re na milayo ya Mudzimu. Arali vhone vha tshi funa Mudzimu, zwa zwino ndi kale ro vala dzikereke idzi, vha ḓo wana muthu ono ri nṋe Mudzimu ndi vha funa nga maanḓa a sathu pengula na pheidzhi ya Bivhili, a to vhala, u to vhala zwayo. Ndi khou to amba ndimana nthihi, ha thu i vhala na luthihi. Ene tshawe ndi u ḽa no u nwa, zwo fhelela hanefho. Vhakhethwa vha Mudzimu, arali vhone vha tshi mu funa hoyu Mudzimu, vha tshi mu ofha na milayo yawe, vha ḓo to i takalela zwihulu. Glory must be given to God in Jesus name. Kha ri ḓo ya phanḓa ri khwaṱhise mafhungo ane ra khou amba hone, ri khwaṱhise haya mafhungo o ofha Mudzimu. Ri khou nyaga vhanna na vhafumakadzi vho no ofha Mudzimu, vhanna na vhafumakadzi vho no hulisa Mudzimu, vhanna na vhafumakadzi vho no vho no ita zwiito zwi no hulisa dzina ḽa Mudzimu ngauri vha a ḓivha. Phisalema 86 verse 11, Bivhili Dafita uri, Mudzimu wanga, mpfunze nḓila yau, ndi tshimbile ndi tshi fulufhedzea phanḓa hau. Tshiṱuvho tsha mbilu yanga tshi vhe tshithihi, hu vhe u ofha dzina ḽau. Kha vha ḓo pfa mani vhone. Mpfunze, teach me nḓila yau, ndi tshimbile ndi tshi fulufhedzea phanḓa hau. Heḽi fhungo ḽi a ndina nga maanḓa. Ndi tshimbile ndi tshi fulufhedzea, not phanḓa ha vhathu, not phanḓa munna wavho, not phanḓa mufumakadzi wavho, not phanḓa vhafunzi, not phanḓa vhana vhavho, kana phanḓa vhadzulatsini. Hayi, phanḓa vha ḓivha. Arali vhone vha ḓivha u fulu, vha ḓivha uri khotsi vha ṱaḓulu vha vhona tshiṅwe na tshiṅwe, vha vhona swiswini, vha vhona masiari, vha vhona na kule, vha ḓo tshila vho vhofholowa nga maanḓa, vha tshi zwi ḓivha uri Mudzimu u khou vha vhona. U vha vhona masiari na vhusiku wei. Hei, vha khou tambula luṅwe vhone ngauri a vha ḓivhi Mudzimu ane vha khou mu. A vha vhoni vha tshi ri vha tshi dzhena fhaḽa tshiḽodzhoni tshavho, vha thoma vha ṱinga-ṱinga, vha sedza left, vha sedza right, vha vhona uri ahuna muthu no khou vha vhona, vha dzhena. Hei, Mudzimu u vha vhona vho no ḓi dzhena, a vha vhona a vha rumuni, u ḓivha na nomboro ya khi ya rumu ye vha dzula khayo vhone, ndi vha vhudze. U ḓivha na mmbete we vhone vha dzhena khawo, u i ḓivha heiḽa, u ḓivha na dzi hodela dze vhone vha dzhena. Zwino vha khou fhura nnyi? Vha khou fhura vhone vhaṋe hafha fhethu. Ndi khou nyaka u vha vhudza ṋamusi dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo, kha vha ofhe Mudzimu. Vha ofha Mudzimu vho wana lupfumo lwone lwone lune vhone vha funa u vha nalwo. Glory must be given to God in Jesus name. Dafita a ri, mpfunze nḓila yau, ndi tshimbile ndi tshi fulufhedzea phanḓa hau. Tshiṱuvho tsha mbilu yanga tshi vhe tshithihi, hu vhe u ofha dzina ḽau. Hei, hu vhe u ofha dzina ḽau. Heḽi a si dzina fhedzi, ḽi vusa vhalwadze heḽi dzina iḽi. Ḽi khwaṱhisa munna na mufumakadzi. Glory must be given to God in Jesus. Number 2, point number 2. U tevhedze milayo yawe. Hezwi u tshi ofha Mudzimu. Number 2, u tevhedze milayo yawe. Ndi ḽone fhungo ḽi no khou fa. Hezwi vhone vha tshi tevhedza milayo ya Mudzimu, Mudzimu a vha litshi vho ralo. John chapter 14 verse 15. Bivhili ya Mudzimu ya ri, arali ni tshi mpfuna ni ḓo ita zwine milayo yanga ya amba. Vha ḓivha ri na vhathu vho no ima ngei kerekeni, ndi uri Mudzimu ndi mu funa nga maanḓa, ndi uri Mudzimu ndi mu funa nga maanḓa, ndi uri Mudzimu ndi mu funa, zwi sina na vhuṱanzi ha zwine vhone vha khou amba zwone. Vha khetha vha Mudzimu a vha khou takadza riṋe wei. Mudzimu u ḓivha zwa vhukuma. Kha vha fune Mudzimu nga mbilu yavho yoṱhe zwa vhukuma. John uri, arali ni tshi mpfuna, ndi Yesu Kristo ene muṋe, arali ni tshi mpfuna ni ḓo ita zwine milayo yanga ya amba. Arali nṋe ni tshi mpfuna ni ḓo ita zwine milayo yanga ya amba. Glory must be given to God in Jesus name. Kha ri ḓe kha Testamente ndala. Vha ḓo ri vha tshi vhala 1 Samuel chapter 15 verse 22, vha ḓo vhala vhone vhaṋe dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareth. Nṋe ndi khou nyaga u tou i dzhia nga nṱha. Vho Samuele vha ri kha Vho Saulo, vhone kha vha tshimbile vha yo ita Vhaameleke tshikumedzwa tshoṱhe. Ndi fhungo ḽi re khagala heḽo. Vha khou ṋewa instruction, vha khou ṋea mulayo une vha khou funa u ita. Havha munna vha khou tou zwi pfa nga nḓevhe dzavho mbili. Ri khou balelwa u ita zwine Mudzimu a khou amba ri tshi khou zwi pfa nga nḓevhe dzashu. Hei swili ḽiṅwe ḽa maḓuvha ri ḓo akhauntha phanḓa tshifhaṱuwo tsha Mudzimu. Havha munna vha tshi ṱuwa, vha swika vha ita mushumo hangeini ha Vhaameleke. Hei, vha ita mushumo nga nḓila yo fhelelaho zwavhuḓi nga maanḓa. Tsho dinaho ndi tsha uri hezwi vho no fhedza vha nanga dzo nonaho vha ḓi dzhiela vhone vhaṋe vha khou humela nadzo murahu. Vha tshi swika ngei murahu, Samuele uri, He vhone Vho Saulo, na ndi mini zwine ra khou zwi pfa zwi khou ongolela afho murahu? Vho Saulo vha ri, Hai, ndi uri ro vhona dziṅwe ra dzhia. Vhakhethwa vha Mudzimu, arali vhone vho tenda Mudzimu, kha vha litshe, kha vha litshe zwoṱhe zwi sale murahu. Kha vha tende u ṱutshela. Vha songo tenda u dzhena na zwivhi nḓuni khethwa ya Mudzimu. Vha songo tenda u shumela Mudzimu na zwivhi. Vha songo tenda u dzhena nḓuni ya Mudzimu na zwivhi. Glory must be given to God in Jesus name. Ngauri riṋe ri ḓo vha ṱanganedza ra vha vhea kha maposition mahulu ra vha dzhenisa kha worship team ngeno dzi tshi khou ongolela ngei murahu hu na zwithu zwi si khou tshimbilisaho zwone murahu. Hey, hu na zwithu zwine vhone vha khou dzhena nazwo nḓuni. A thi khou tama no zwi amba ndi tshi vha vhudza ngori vhone vhaṋe vha zwi ḓivha. Vha nga ngomu nḓuni khetho ya Mudzimu mara dzi khou ongolela afho murahu. Vha nga ngomu nḓuni khetho ya Mudzimu mara hu na zwithu zwine khou ongolela afho murahu, ende zwi khou ongolela kha vhone. Vhone vhaṋe vha ya zwi ḓivha uri hu na zwithu zwe vhone a vho ngo zwi bvula, a vho ngo zwi ṱutshela, a vho ngo zwi litsha. Vha fana na hoyu munna. Kha vha pfhe uri Vho Samuele vha ri mini. First Samuel chapter 15 22. Samuel amba uri na uri Yehova a nga takalela zwidzimu na zwiṱhavhelo u fhirisa zwiḽa Yehova a tshi zwiḽa muthu a tshi pfa zwine Yehova a amba. Nga ngoho u pfa hu fhira tshiṱhavhelo, u thetshelesa hu fhira mapfura a thutha, ngauri u sa pfa ndi tshivhi tshithihi na madambi, zwi nga u laṱa Mudzimu wa yo tungula. Glory must be given to God in Jesus name. Ngori u sa pfa ndi tshivhi tshithihi na madambi. Hezwi vhone vha sa pfi zwine khotsi vha ṱaḓulu vha khou amba zwone, hezwi vhone vha sa iti hezwi zwine khotsi vha ṱaḓulu vha khou ita amba zwone, hezwi vha tshi ri bvula vhuvhi, u litshe zwoṱhe, u ṱutshele u ḓe kha nṋe. Mudzimu vha khou amba zwezwo, a vha khou amba zwone zwiṅwe, mara vhone vha khou ḓi ḓa nazwo nḓuni khethwa ya Mudzimu. A si zwone zwine Mudzimu vha khou ṱoḓa zwone. Vhone we vhathu vha nga vha fhura, vha nga fhura vhafunzi, vha nga fhura muṱa wavho, mara Mudzimu wa ṱaḓulu vhone vha nga si mu fhure na luthihi. Kha vha shanduke arali vha sathu, vha khou zwi vhona zwa uri shango ḽi khou tshimbila nga luṱaḓi ano maḓuvha, vha khou zwi vhona uri shango ḽi khou sendamela kha luṅwe lurumbu lu si lwone. Tshifhinga tshi khou sekena tshi tshi ya ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽa vhutshilo havho. Vhone vha re nḓuni khethwa ya Mudzimu kha vha bonyolowe maṱo vha tshile nga nḓila ine Mudzimu a khou ṱoḓa yone. Glory must be given to God in Jesus name. Hey, kha vha pfuni ndimane ri mini i ri ndi zwone zwo fanelaho vhathu vhoṱhe, muṅwe na muṅwe kha shanduke. A zwi na ndavha uri vho pfuma u guma gai, a zwi na ndavha uri vho funzwa u guma gai. Haya mafhungo ofha Mudzimu no tevhedza milayo yawe o lugela muṅwe na muṅwe no khou tshila kha ḽino shango. Hu na vhaṅwe vho no ḓi ita vhone vha tshi vhona vhaḓinḓa vha Mudzimu, vha tshi vhona vhathu vha Mudzimu, vha vhona unga vhathu khou vhona vhathu vho ḓaḓaho. Vha ḓivha hezwi muthu o dzula o dzula vhugalani ha shango heḽi, o dzula lupfumoni lwawe, u vhona unga vhone tshifhinga tshi a ḓa. Ndi vhangana vhathu vho dzula vhugalani vhane vha khou tambudzwa nga malwadze, tshelede yavho i khou balelwa u vha fhodza, tshelede yavho i khou balelwa u vha lamulela, maḓuvha avho a khou balelwa u vha lamulela, magoloi avho a khou balelwa u vha lamulela. Vha khou nyaga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena wa Jesu Kristo in Jesus name. Ḽo fhedzisela fhungo ḽa ri ngauri mishumo na yo dzumbwaho yavhuḓi na mivhi u ḓo i isa tsengoni. Ndi nnyi ano ḓo isa tsengoni? Ndi Mudzimu Khotsi vhone vhaṋe. Havha mulinda Isiraele vha sa eḓeli vha sa ḓivhi khofhe, havha vho no ḓivha hezwi vhone vha tshi ri nṋe ndi ya Biaba vha tshi khou zwifha vha tshi khou ya tshitandani, Mudzimu vha a zwi ḓivha. Hezwi vhone vha tshi ri vha khou ya Makuya vha tshi khou zwifha vha tshi khou ya Nyadzini hangeini godoni ḽa fhasi, Mudzimu vha a zwi ḓivha. Hezwi vhone vha tshi ri vha khou ya Khosoni Johannesburg vha tshi khou zwifha vha tshi khou ya hodelani Thohoyandou, Mudzimu vha a zwi ḓivha. Ndi khou nyaga u vha vhudza ṋamusi dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena, hedzi dzi private sins dzine vhathu vha si zwi ḓivhe, ndi khou nyaga u vha vhudza ṋamusi khotsi vha ṱaḓulu vha zwi ḓivha. Ende Bivhili ya Mudzimu ya ri mishumo yoṱhe yavhuḓi na mivhi Mudzimu vha ḓo isa tsengoni. Ndi vhone vhaṋe vho no ḓi rengulula kha heḽi fhungo, vho no zwifha, it's enough. Ṋamusi Mudzimu u khou vha ṱana ende vhone vhaṋe vha zwi ḓivha, vha tou vha na vhuṱanzi. Kha vha bvule zwoṱhe zwine vha khou ita hafho muṱani, hu na bonyongo nga nṱhani ha nḓila dzavho dzi songo lugaho. Vhone vha vhuya vho hwala mishonga kha heḽia ḽinyadzi ḽavho ḽine vha si ḽi ḓivhe, ḽi vha ḓodza mishonga, ḽi tshi vhuya hafha hayani u vuwa bonyongo, hu sokou lwiwa, ndi vhana ndi mme hu khou lwiwa. Na vhone vho vha sokou bva vha tshi ya ngei vho Joni, vha vhuya vho ḓala ṱhoho nga zwithu zwavho hafha, vha tshi ḓa hafha muḓini vha vusa bonyongo ngauri vha khou vhuya na zwithu zwi tshi bva nnḓa vha sa zwi ḓivhi uri vho hwala na zwithu. Vhone ndi vhone vho no khou ḓi kwashela muḓi, ndi vhone vho no khou ḓi tshinyela muḓi. Kha vha bve kha hezwi zwithu zwoṱhe, vha handululiwe muvhili nga malofha a Yesu Kristo, vha vhe tshivhumbiwa tshiswa, vha tshile vha tshi tshilela Mudzimu. Vha ḓo vhona vhutshilo vhu tshi ita afho muṱani, vha ḓo vhona na khotsi vha ṱaḓulu a tshi smile a tshi vha vhona, vha ḓo vhona na nḓila dza vhana vhavho dzi tshi vulea, vha ḓo vhona na dza vhone dzi tshi vulea. Kha vha pfe fhungo ḽine ḽa vunḓo ḽe kheli, ofha Mudzimu u tevhedze milayo yawe. Ndi zwone zwo fanelaho vhathu vhoṱhe, ngauri mishumo yoṱhe yavhuḓi na mivhi Mudzimu u ḓo isa tsengoni nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha. Ndi khou nyanga u vhudza vhone ṋamusi nga matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi dzina ḽa Yesu Kristo, vha vhona vha tshi nga vho dzumbama ne a vho ngo dzumbama ṋamusi. Khotsi vha ṱaḓulu ya vha ḓivha, kha vha bvule zwithu zwoṱhe, vha ofhe Mudzimu nga ngoho, vha tshilele Mudzimu uri khotsi vha ṱaḓulu vha vha ṱanganedze. Kha ri ita thabelo. Baba, dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo, ndi khou rabelela muthetshelesi uyu na muthetshelesi uḽa na muthetshelesi uḽavho o no khou mpfa. Baba, ndi khou rabela ndi tshi ri khotsi vha ṱaḓulu, zwa mbiluni yangai nṋe muṋe ndi a zwi ḓivha. Kha vha ri vhofholole kha zwivhi zwo ri faraho, zwivhi zwa tshidzumbe, zwivhi zwo sa nyaga u vulea, zwivhi zwo pretenda. Khotsi vha ṱaḓulu, dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo, kha vha ri vhofholole kha zwivhi hezwi zwino ri luṱanya na vhone, ngauri nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha ri ḓo ḓiwana ro livhana na vhone. Kha vha ri vhofholole Murena, vha ri lamulele, ri bonyo, ri tshile vhutshilo ha vhukuma, uri hu vhe na vhutshilo miṱani yashu, uri na riṋe ri vhe na vhutshilo ho fhelelaho. Mudzimu wanga, ndi khou rabela ndi tshi ri nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo, ndi kale ri khou dzumba zwithu hezwi, mara kha vha ri vhofholole Murena, ri tshile vhutshilo ho leluwaho nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena wanga Yesu Kristo, in Jesus name.